I never see this kind thing once for my life since wey dem born me. Normally, if person win election, na who e win go dey trouble am for back, either e dey beg am or e dey spoil im name so that people go hate am or despise am. But I no understand this one. Una win election, who una win, una come dey struggle to spoil im name again. Una just una win well. Wait, wait, oh, I don tire. Sure. Abi una heart dey really dey tell una say, "We no win o. Na wayo we take take am o." Abi una heart dey tell una, because the way una take dey trouble who una win, come dey even dey fear me. I don tire. Aboboleke. Osibilekebuke. Sure. Oh, daddy. When I see my daddy, Baba T, say they put am for the 100 most influential people in the world. Na only him be black man. I say, sure. I come dey clap for am. I say, this na still good achievement. At least, okay, we thank God. I say, ah, daddy, you're going places. I believe that your susu is working for you. You know, I say, sure, if that man the 100 most influential, now let me, ah, wow, that's good. Okay, no wahala. Let's see how it goes. Before I look, only they don go design picture for Peter Obi, come write Times Magazine. Only they design the picture for Peter Obi o. Only they come see the poster say they go do fake Times Magazine. Peter Obi go do fake Times. Which time Peter Obi get to take do all those kind of things? Una win election. Who una win? Una no say let am rest. Una sure say una win well. I don tire. I don tire. Sure. Which kind of problem be this one? Petition wey man drop, una no fit reply am. Una just dey fight to spoil him name, dey fight to scatter him name. E no get the way una never do. Yesterday, una boss am do fake picture say abi na Adeke Biri na dey go beg for Peter Obi for London. People wey don come Nigeria since. Then today now, una don do another picture. Only una say una win Times Magazine, 100 most influential people. Na only Baba T na him dey as black. No problem, nobody answer una. Only una now still go form another magazine, come write Times, come put Peter Obi picture, say Peter Obi dey form Times Magazine. Wetin concern na? Una win, una no still get peace. Abeg o, abeg o, una leave me o, una leave me o. Anybody wey be say win election and e dey struggle to spoil who e win name, na dry bonga. Dry bonga wey no know yourself. Dry bonga wey no know yourself o. If you say you win election and you dey spoil who you win, you be dry bonga, you no know yourself. Abeg una o. Peter Obi no know anything about Times Magazine o. Na only una go form am put him face o. He no get all those times, all those things no dey even dey trip am. You no understand. Una say una win. Una dey trouble una win. Una just say una win well.